әкият китабына рәхим итегез. Дусларым, бүген мин һезне буш кул менән түгел, табын яме, икмәк менән каршы алам. Тик башта һезгә бер һорауым бар. Ер йөзендә иң көслеһе кем? Урал батыр. Ер. Яшән. Мин. Әкият тыңларга бүген иң көсле, тапкыр, өлгөр балалар йыелган икән. Ягъдәле Искәндәр, Зөлхизә, Динар, Камила, килегез бында якынрак, йөгрегез. Ягъдәле дусларым, уңайлы итеп ултырышыгыз. Ләйсән апай, бүген әкият тыңларга иң көслеләрне сакырдыңмыни? Әйе, Искәндәр, һез көслеме һуң? Әйе. Һезгә кемдер нимәләр көс бирә, беләһегезме? Мин үҙем шундый көсле. Мин дә. Улай гына ла түгел, шул малайҙар. Һезгә икмәк көс бирә. Икмәк үҙе ҡайҙан көс ала? Белмәйһегеҙме ни? Юк. Улайһа, тыңлағыҙ. Башта игенселәр баҫыуға иген сәсә. Ғалимдар сәсер өсөн урлыҡтың алтын кеүек тосон, сыҙамлыһын һайлап ала. Механизаторҙарҙың да хеҙмәте ҙур. Улар ер һөрә, тырмата, сәсә, йомшарта, утай, һыу һиптерә. Механизаторҙар йөрөткән трактор, комбайн, машиналарҙы заводта эшселәр эшләп сығара. Тимәк, икмәктең көслө булып, улар тырышлығы ҙур. Машиналар бензинһеҙ йөрөй алмай. Эйе, шул Искәндәр. Тимәк, икмәккә көстө нефтселәр ҙә өҫтәй. Аңланым. Икмәккә әллә нисә кеше үҙенең көсөн һала. Тимәк, икмәк иң күп булып сыға, шулай бит? Икмәкте ашаған ҡыҙҙар, малайҙар, ул һеҙ, үҙегеҙ ҙә иң көслөһө булып сығаһығыҙ, шулаймы? Әйе. Ерҙән шытып сығыу менән игенгә әллә күпме дошмандар ябырыла. Ҡый үләндәре, ҡоротҡос бөжәктәр. Шул ваҡытта инде игенгә химия тигән фән ярҙамға килә. Икмәктең дуҫтары ла күп икән. Шулай шул, ер һутын бирә, ҡояш үҙенең йылыһын, нурын һибә, ямғыр ҙа көс өҫтәй. Күпме көс бергә йыйылған. Шуға ла икмәкте бөтәһенә лә баш тейҙәр шул. Ләйсән апай, бөгөн беҙгә икмәк тураһында әкиәт һөйләле. Һөйләйем, әлбиттә, дуҫтарым. Тик башта телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙға эш ҡушып китәйек. Дуҫтарым, бына ошо ике һүрәттең айырмаһын табып, яуаптарын Тамыр сайтына һалығыҙ. Иң өлгөрҙәрҙе, иң уңғандарҙы минән бүләк көтә. Үскәндәрем, бөгөн мин һеҙгә бойҙай бөртөгө тигән башҡорт халыҡ әкиәтен һөйләмәксемен. Әйҙәгеҙ, серле әкиәт иленә бергәләп сәйәхәт итәйек. Борон заманда бер туған йәшәгән ти. Улар бик ярлы булғандар. Шунан бер көндө ашарға ризыҡтары бөткәс, аҙыҡ эҙләп, был бер туған сәфәргә сығып киткәндәр. Бик күп йылғалар кисеп, әллә күпме тауҙар артылып, урмандар аша үтеп, бер яланға килеп сыҡҡандар ти. Шунда уларҙың өлкән ағаһы бер тоҡ алтын тауып алған ти. Әҙерәк бара торғас, уртансылары бер булат ҡылыс тауып алған ти. Бер аҙ юлдарын дауам иткәс, иң кесе туғандары бер бөртөк кенә бойҙай тапҡан икән ти. Өлкән ағалары, һеҙҙең арала иң бәхетлеһе мин. Бына ошо бер тоҡ алтыныма 7 ауылды, 7 ҡаланы һатып алалам мин, дигән. Уртансылары, мин бына ошо булат ҡылысым менән 7 ауылды, 7 ҡаланы баҫып аласаҡмын, тип әйткән. Иң кесе туғандары бер бөртөк бойҙайын усына тотоп, иркәләп кенә һыйпап, ишетелер-ишетелмәҫ кенә. Мин ошо бер бөртөк бойҙайым менән 7 ауылды, 7 ҡаланы туйҙырасаҡмын, тигән. Быны ишетеп торған ағалары эстәрен тотоп көлөргә керешкәндәр. Бер бөртөктән бутҡа булмай бит, әйҙә, улай булғас, һин ошонда бойҙайыңды сәсеп ҡал, тигәндәр дә ағалары иң кесе туғандарын ошо ерҙә ҡалдырып, юлдарын дауам иткәндәр. Ҡола яланда япа-яңғыҙы ҡалғас, был егет ҡулындағы
бер бөртөк бойҙайын ҡәҙерләп кенә ергә күмгән. Бер аҙ ваҡыт үткәс, был бер бөртөктән 30 бөртөклө башаҡ үҫеп сыҡҡан. Егет уларҙың барыһын да кире ергә сәскән бит инде. Шулай итеп бойҙай күбәйгәндән күбәйә барған. Егеткә лә эш арта төшкән бит инде, ләкин ул бер дә генә бирешмәгән. Көн тимәй, төн тимәй, тир түгеп, яланда эшләгән, иген үҫтергән. Бик күп йылдар үткәс, теге ҡала ялан урынында бойҙай диңгеҙе үҫеп ултырған. Тирә-яҡтан кешеләр күсеп килә башлаған. Уларҙы егет үҙенең аҡ икмәге менән һыйлаған бит инде. Шунан бер аҙ ваҡыт үткәс, ошонда 7 ауыл төҙөлгән, 7 ҡала үҫеп сыҡҡан. Хәҙер инде ауыл, ҡала халҡы бары тик аҡ икмәк ашап ҡына йәшәйҙәр икән ти. Берҙән бер көндө игенсе ял итеп ултырғанда юл буйлап килгән 2 ҡартты күргән. Береһе бөкөрәйеп бөткән икән ди ҡарттарҙың, ә икенсеһе ҡултыҡ таяғына таянған булған. Был игенсенең ағалары булып сыҡҡан. Игенсе үҙенең ағаларын танып ҡалған бит инде. Өйөнә алып кергән, һыйлаған, ашатҡан да, аҙаҡтан «Ағайҙар, һеҙгә ни булды?» тиеп һораған. Мин тигән өлкәне һәр саҡ алтынды үҙемдең иңемдә йөрөтөп, бына шулай итеп кәкрәйеп, бөкөрәйеп бөттөм, кеше күҙенә күрһәтергә йәлләнем. Алтын бәләһе был, тиеп әйткән. Ә һинең Булат ҡылысың ҡайҙа? Тиеп һораған хужа уртансы ағаһынан. Уртаға һынып сыҡты ул, тигән һуҡранып уртансы ағаһы. 7 ауылды, 7 ҡаланы үҙемә яулап алырға тырыштым. Килеп сыҡманы, Булат ҡылысым ҡабырталай һынды, етмәһә үҙем аҡһаҡ булып ҡалдым. Хәҙер инде беҙ көсһөҙбеҙ, бына һиңә күҙ терәп килдек, тиеп әйткән ул үҙҙәренең иң кесе туғандарына. Ярай, ошонда ҡалығыҙ. 7 ауылды, 7 ҡаланы туйҙырған икмәк һеҙгә лә етә ул, тигән иң кесе туғандары. Бына шулай үҫкәндәрем. Әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Оҡшаны. Әйҙәгеҙ әле, дуҫтарым, беҙ һеҙҙең менән үҙебеҙҙе әкиәттәге 3 егет урынына ҡуйып, хыялланып ҡарайыҡ. Алтын тапһағыҙ, һеҙ нишләр инегеҙ? Алтынды итмәккә алышыр инем. Бойҙайға алыштырыр инем. Ә бойҙайҙан әллә күпме икмәк үҫтереп була, шулай бит? Әйе. Вәт афариндар, әкиәтте дөрөҫ аңлағанһығыҙ. Береһе бер тоҡ алтынын күтәреп йөрөп, икенсеһе Булат ҡылысын күтәреп, 2 ағаһы ла береһе кәкрәйешеп, аҡһаҡлап, ҡартайышып бөттөләр. Тапҡан байлыҡтарының бер ҙә шатлығын күрмәнеләр. Ә иң кесе туғандары, иген үҫтерәм тип, күпме бил бөкһә лә, әллә күпме халыҡҡа шатлыҡ килтерҙе, ярҙам итте. Тирләп эшләһәң, тәмләп ашарһың тип, беҙҙең халыҡ юҡҡа ғына әйтмәгән. Икмәктең бөртөгөндә рәм итергә ярамай. Өләсәйем шулай әйтте. Өлкәндәр икмәк ҡәҙерен белә шул, Камила. Бер телем икмәккә әллә күпме кешенең көсө һалынған. Шуға ла икмәккә хөрмәт менән ҡарарға кәрәк. Әйҙәгеҙ инде, беҙҙең тәмле икмәктән ауыҙ итегеҙ, тик уалсығын да әрәм итмәгеҙ.